Ассаламу алейкум. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана Тевзан майданахь футбольный лига, первый лига дӀайоьдуш вовшахкхетар ду дона. ТӀаккха хьеший бу Старый Сунжа аьлла команда ю, тӀаккха Тевзанара команда ю лоруш. ХӀара судейство бригада ю кхузахь дона. ТӀаккха Далла аьтто болу ловзар ю, марзо йолуш ду. ТӀаккха вовшийн вас хӀума а йоцуш ду, хаза ду, самукъа а долуш ду. ДӀа вовда кхеран массеран. Далла тӀаьхье беркате. ХӀара майда вайн ма хаьа дона. Дуккха йицна а ю вай, цу вахе цӀарах майда ю хӀара дона. ТӀаккха Тевзан юрт ю хӀара, Веданан кӀоштахь. Далла тӀаьхье беркате. Шинне команде. Церан дегаш къобалдеш ду. Царна луур хуьлийла. Зене тӀера дӀахила боху, хӀун ду, нохчи, нохчи ма. Здесь команде бац, ахча. Университет ву, видите. Виталик ву цига, анци? А? Ну, кватер, секунд, ну. Вац, вац. Вон, на краю, на той краю. Во, во, во. Энти! Ибрахим! Полный вперёд, ю. Далла аьтто бойла шу. Амин, амин. Первый, первый, центр. Судья хӀокхуза бен ца волу, центр хӀокху сехьа вахана. Нис юкъахь. Нис гӀоле яц. Цундела бен бос. Эци вот то мегар ю арам. ГӀала, эци стадион агар иццахь гирташ. Мухаммад! Сяйда, хӀун деш ву ара вуьйлуш? Успел, успел, да. Ара валаца ларло аьлла цуьнга ду. Йо, дика хӀостал, да, хӀостал. Котельная, котельная. Дер. Шода. Авсал, авсих малан. Отец. Пацан, вот, тогда цигара. Шо я, что? Вокхуьнга Ӏадла вара Аслан верш, иша вара Мухьаммад. Ва ши спецку чекхе яьккхина. Ленинград. Ленинграде. И слова 40, 80, 40. Айо, Ибрахим! Да, пацан вовш. Вот. А учёлка 43. Адлан пацан вовш. Ибрахим, а вот это Ленинградском, да, айса леш, ма веша, вот, да, я гина, дойтер у вас. Дела марша. Куда что? Да. Да, да, да. Ибрахим, чё дела? Вай ещё, вай ещё. Вай сар посал. Чу яккха, Анзор, чу яккха. Эй, Аюб! Дела, дика момент. Ожидать ца ди. Чу гӀеллеш, чу гӀеллеш. Или хир. Хьадерзаш, хьадерзаш. Хьадерзаш. Всё, хьаэцалаш хӀокху буьрг. ХӀокху хьаэцалаш. ХӀара вуй хьан, Зая? ХӀинца вац. А? Муслим. Заявка ву? Мила? Ма дац сан вешти гукълуьйла. Ловза, ловза, ловза. Офсайд! Ва на выход ма вила ала цуьнга дона. Рискованно воле, бо дагдеш. Вай? Защитникаш бар бу вистеш, ца веш. Ша цхьаъ валахьара ву. Вай игрокаш ма бу царна подстраховать беш бу. Яккха. Лазо ру со ша, а? Лазвин ма вар. Жёстко, ну. Сразу на пас. Сразу отдавай. Хьовс, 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 фланг, фланг, шаша. Ибрахим, على الفلانك. По краю, по краю. Ибрахим, Ибрахим. Хьо ваьлла йо. Царах яха нерон. Нормально, нормально, дура. Бувайсар, бувайсар, хӀарта самдовлал, вовче мохк самдовлал. Айо, бувайсар. О, цхьа вац, Ибрахим, цхьа вац, Ибрахим. Ловза, Ибрахим. Судья! Чу волиш, чу волиш. Чу гӀойш, Шамил, чу гӀойш. ХӀокху штрафной поле ма яц. И баш послал, и баш послал, четыре, да. Сона, угол, угол. Стенк требовать, я, Шамил. Стенк, юха, юйте. Шамил, хьалхила хьо, Шамил. Хьажал, Руслан, гол! Один, один, один! Эй, бачари, ловза, самвала, зум веццус. Адерзлиш, адерзлиш. Пас, пас. ХӀума дац, ло алар, хӀума дац. Эй! Хьадерзаш, хьадерзаш! Ибрахим, хьай боху бе, хьай боху бе, хьай игра де. Чу хьан туьйра? ЦӀе яйтан дага. Хагаев Анзор, Анзор, Анзор. Хагаев. Хагаев Анзор. Хьалхара буьйр чу туьйра. Мухьаммад, нормально, вахила шай-шай мет. Вайсар, хьовсий, лекхий бу шуна. Шамил, тӀехвала. Академия, Анзор бу. Дальше, дальше. Дойди. Залом, залом, залом. Залом, залом. Судья Малареви Адвит. Ай! Сих мало, цхьаъ во. Вахил, вахил, эй! Центр, центр! Ай, да, Альмаер. Ибрахим, первый, первый центр. Аюб, Аюб, Аюб. Хьамед, дӀагӀо, бисла, хьо, Ибрахим, хьавола, хьо, Хьамед. Давай, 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 давай! Ши у, ши. Ши у, ши у. Хьо, Аюб, хьайо. Лево. Мотула, мотула. Эн мотула. Карточка айди дон. Шок тоьхначул тӀаьхьа буьрка тоха мегар яц. Эн карточка оьшуш ма дац. Бахай, вох, шо. Ай, судит, ай, мадар судит, ела ца. Абдулла бо. Цхьа кхера, цхьаьна де вогӀу веш, да, цхьа хьайн бахи, хьайн дама дезди, аси, ай, судит. Запасной номер вот. Нагга би, Бекка, архил бей! Центр, центр, Шамил! Тихо, до конца, Лауш, до конца! Бир кхочу хьовсуш цара чу. Абдул, тахана галваьлла дона, и кварту ма яйта ешар кху. Давай, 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 давай. Бувайсар, бувайсар. Иштта ког ма тийса, бувайсар, иштта ма тийса ког. Совет, совет. Ати, ати, ати. Хьовсал, хьовсал, бувайсар, вахала. Куда ловуш беш? Ловуш лар бичан. Балеринаш ма бац ловуш беш. Того, того! Аюб, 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 тегӀойш! Нормально, ю. Бувайсар, хьавалай, боковой, бувай. Ибрахим. ТӀехьачу гал ма волу вратарь дона, да, агӀор туху. Бувайсар, гал. Дела. Удар во яцар жима. Кхерам тосур волуш яра. Алло! Ай! Молодец! Аллаху акбар! Давай! Ибрем, Ибрем, хьалхила, Ибрем, хӀокхунца хьалхила. Ибрем, магу, ши магу. Бересу. Русик, хьалаяккхай сам, Русик. Дас, дас, дас! Хоса, Мухаммад! Сих ма ло, хӀума дац, чу Ӏа тӀе судьян гуш ду. Ибрахим, ваха, Ибрахим, Ибрахим. Буэсер, ваха, Буэсер, тӀе ма гӀо, ваха, тӀе гаргин. Буэсер, тӀе гаргин, тӀе гаргин, тӀе ма гӀо, ца луьйш. Кидаться ма де, Ибрахим, самадовлал, самадовлал. Шаьш оьшуш долу сан ловза везаш ду шу. Да, нийса ма хаьа. Русик, хорош. Гамал ма де ловза. А? Эй, зоганиг сия ваккхе. Рука ду бохуш, вратарь ву Ӏаш дӀахӀоьттина Ӏаш. Так, Соьлжа командо цхьа буьрка чу туьйхи. 2-1 йолуш. Тевзана хьалха ю. Ибрем, Ибрем, хьавора, еха. Русик! Анзор! Хьахил, хьахил, хьахил. Анзор! Хьайо, Ибрем, хьа, ва, Ибрем. Того, мама, того! Эй, я Аллах. Ва, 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 Ибрем, ва, ва, Ибрем, ва. Вахил, буэйсер, вахил, Мансур. Вахил, вахил, Ибрем, вахил. Яра и офсайд. Хорош, Туман, подавай! Вал, вал, ту, гулца гул. Эгар вал, вал. Акрама! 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 Улой. И до тӀехь бераш дахийта мегар ма дара дона, и ца воцуш дона хьажа. А. О тӀехь бераш сиха хьакхосса дона, уьш, дӀахӀитто безаш бара цига. Я, офсайд, я, вот момент сет дирит я баут. Гол туш. Ина. Иштта и момент чу вай, нагахь санна, офсайд доцу. Ну, иза просмотреть хьовса дезаш ду-кх дона. ГӀалат чу. Спаривать их там. Да, гӀалат чу ма а дона ду. Муха ду. Снимать не шайна, хьая бац, судья ошибка. Вайгахь хир ю-кх дона. Офсайд, явно офсайд. Или, Али, ха, иши, мичу. Хасай, ходи ау. О, какой? Папа сам ел. Давай, далее, можно. Линию хӀара. Я придурок. Полтораметровый офсайд был. Цигахь мовса лаьтташ. Бади. Машалла. Машалла. Офсайд! Мокшай. Мадига. Абдул Му. Абдулла. На, на, это аш гол. Обратно лезен, вено. Обратно лезен. Центр, хьовсал, центр. А? Бисла! Мурад. Бисла! Гергар кан. Ишхун иза халвалан гергар, контакт йина цо Ахмат Тани. Йина? А, тӀаьхьа догӀун. Хар ду, хиъча ду хар догӀун. Юкъа дӀаваха. Кхин фамилия ла юкъа ваьккхича. Асхьаб ву аьлла, диди юкъе ваха. Второй ви круг ятта. Цигахь можно. А хӀинца пока хӀума дуьйр дац. Охо, салам, конца заниматься. А? Веш хина, вай валой. А, да. Хууш дигда. Ан игрок, ва. Ан игрок, ти ши, ох, ох. Иби нервничать, стигай бак. Сигарка мин зуьтха яра онтин дон. Юсур ятхту. Чуть-чуть там поправиться. Вот так, вот так, это. Та, сара хьал яра. دعوه معه، دعوه. Эй, карась! Дик соьга ма. Эй, судья, сейчас игрок, сейчас ладует я. Сейчас судить дальше. На замене телочек. Мама, растягивай, видишь, растягивай. Что твоя? Сява, Геннадий Петрович. Бе, мила ву? А? Мила ву до? Лозинуки. Я, сразу, сразу. Заур вац. Ага. Ава. А, вот. Дирк вайга ма яр даун ду шу. Ловдой шат, обратно или что? Дан уважение, о, до. Миру. Ари аптини, ух, нага. А, вот центр, ау. Ибрахим, хьоьга диктор яра, йоккха. Вола, Мухаммад, вола. ДӀалуо! ДӀалуо, Аюб, дӀалуо! Центр, центр, хаус! Мансур, лауза, Мансур! Время упустит. Спокойно, спокойно. Анзор, Анзор, мохь тухуш, вовше, Бувайсар, мохь тухуш. Аюб, Аюб! Вахил, вахил, эй, вахил! ХӀара шолгӀа игра дер дац. Нойби, ери Нойби. Вукхара Соьлжа цӀахь выиграть дина 6:2. Уьш хьалха. Кхо команда. Кхо команда с выигрышем яра. А вукхара ничья, дукха ничья. И такая выиграть, да, нормально. Игрокаш хьалаца! Так, угловой.